News Fast Karbing Long Berta Kitan Jabang Nili Sami Kacerong Parpi. Aprangsi Berta Thepi Arjuita. Sangti kar thanga trakang lomajok MOS atawar sok ki emit ahidi ka pinchong. Ke thekiriatum supu hai heajok rat sungbin. Nilip constituency hawar Lokhiram rong phararong Degrum aroy Kikrong pudajok Dolong kidon jiaphan Kim Karbiang long phan hadagaratum kachuning ripon. Rong mongwe hawar langke thipen kisum ki phora tatum phan Indian Red Cross Society atumpen tarpulin kirondam. 9 number Amreng constituency angkang mukoi lumpen khermi ada kacheleng atawar non puanta kaching thuldun theklong lelang. Asam malong rialong nonanta COVID-19 awor bad bompu ratatum kapheri pangwikrang bomlang. 20 Nong Singhason constituency ke parlo hawar kimi pen chomna alang royadak MOS pen kedeng atowar kahino thektik ajok rat atum kacheleng jiaphan kisung thektik lo athe labang so atowar arniwangta Dimapur anat sangti ke roykar thangpon atrak aphai ke do ajok labang so atowar non ke hidia sonsi soki eme adim a TV an mandelo lasi nonamat prabjin pen labang so inghan langbung atowar Sangti abeha sen supplier mate sen moholdar atum labang so atowar cheselam le pulote rat thur pakpen kachesong amosita sai jogje deng nang kokpo lapen towar setame ing hapon nang kokpo pusi rat atum aning ki pungpen chepaklang aberta longdun manja pen Dilip Hanse News Fast Karbiang Long. Asam along rialong COVID-19 keso joida majoini Guwahati rong supialong bang pharo phora kregi thamatum active lapen atum yang bongsi bang suri sira inut active case asam along rialong longlo lasike sophai bad bom jog government kapathik aron ke kroi japhan minister Sharma pen jonengri bangso COVID-19 pen bang tike betum aprandam lo lapen bang suri krei sira pharo phira kroi trokutum keso meponlo pangrumpet pen bang suri krei trok sira Pharo nerkebra troksi abang photum COVID-19 keso long lopusi atumi minister Sharma Twitter pen pachini lapen tu det pialongta keso phai bad bomajok bangso keso pen bang suri inkoira ke thomra suri troksira inkoira troksietum aprandamlo lapen bang lak phora suri troksi kebra isira pharo phira trokebatum keso melo lapen bang lak sirkebra suri trokra Pharo troksira phokebrai kini atom bangso keso long lopusi of health pen pachini news text report News Fast Karbiang Long. Indian Red Cross Society Karbiang Long District Branch along District Disaster Management Authority atung cherap chetodunsi pini phuluni circle ke parlo rong mongwe gobin rong phar arong langke thepen kisung ke phodunbek bang pharo sira inkoira datuma phan tarpulin kiron pajerdam non malom RV ke jangwera jok Brahmaputra Roy langkang bagajok asamangkang Pregjama District Arlo kisung phodunwing tia porohut Kaziranga hawar mate rongmongwe hawar penangan langing lumponlo bangsuk akisung aberta longsi Indian Red Cross Society Karbiang Long abranchatum kisung ke phowe karada tumaphan tarpulin ronda lasohut Youth Red Cross tunbang Ajoy Teron Klembang Robinson Taro atum pensi saya modo anta patir pipon lapen ke bangji arni dua bagori malomanta rondam jipusi News Fast along berta nang pale news text report News Fast Karbiang Long. West Karbiang Long District 9 Nong Amreng constituency angkang ke parlo mukoilum pen khirmi ada kacheleng black topping atowar aphan pini arni anta Karbiang Long Autonomous Council atum thangnat asai ki dengpon awi pin lang pusi hadak arat atum chethan sai masap sowet RV ki jang anta gari motor kacheleng ke aphi alamlo munit atum kacheleng ji aphan anta langbung lang plet kanglit lapen harlong aplang taxi aningkan pusi hormu hortar kachepon kachewan chepapar dun ibomlo pinpur me greener cap ra trokner cap runner cap aningkan pen khirmi arong sengponlo labang so ang bong pen ningkan thong kep aprang Karbiang Long Autonomous Council along ASDC kachari boyahut harlong thokjot pen pini arni anta council kachari aphong chelardet aphita nonpu arni anta towar nang semar medet abangke ningdup meme binong puta hadak khirmi arat atum ningjehur lasi non poriborton kachari asorkar atum ta
dak border arai kido arat aphan bangso puthak nangma thapon asonti mesenji puta hadak kido arat atumpen ningduk pen Karbi Anglong Autonomous Council kachari atumaphan tuning ripon jengkhapen Pobitro Kathar News Fast Karbi Anglong Bithung Rengthama constituency arlo kolongala pen Karbi Rongsopi number 1 kedama tawar phan puthot kapa messenger phan pura Karbi Anglong Autonomous Council pen maintenance and repairing aphan saipa claim toilo inut constructor suklama phansi saipa claim toilo lapen asai sitami patanglo sitami kasalam kang arong joini ningkani sibak sidolang non ki kachethar pangcheng tanglo Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang kabor ia joini pen Bithung Rengthama constituency arlo atok ano penangan tawar keme theklonglo ratatum kedam kewang sitami joy ke pensi damlonglo CM kabor ia joini pen penangan ratatum kachoro sitami pajirlo bon sitami constructor suklama methang jungjunga le kelongji chema thaloka joini Karbi Anglong Autonomous Council aphan langplot si saike claim pa oi pa IC ki claim ronga joini ningkan phobak kedam nang je tawar ningkan isi plengplea ko kahino lason pulote lake Karbi Anglong Autonomous Council aphan kelang plot constructor aphan Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang insai haijima puta penangan cerok tokararutum ningjering ti News Desk report News Fast Karbi Anglong Nilip constituency ang kang Koilamati pen ke helo kilometer krip ho Lokhiram Rangphar upper Daigrum arong along kedo Daigrum aroi kedo kokojok barla porhut kacheleng som surya kisung chichak nang lasi labangso alang roi ke kabja phan aning kan bang sita batai hini cheka dolong selam nang verlo bangso roi Daigrum phangchirop khanari richangari maiti mungarong oklangchar anta labangso alang roi hapu parai si rongdo ajo phirlo sita labangso aroisi cheleng bomlo labangso arong ningkan pharoi si bak susilo rong chukim mate district council longle aprang penta dolo Adegum arong ningkan suri ningkan pharoi si susean arong barinlo sitame pinyar nian sitame tuwar kawi pena jok rada tum makisung kacichak nang aduk dupik piglo pasila bangso Daigrum adolong sitame pinyar nian sitawela Hithi kulat hat bayar ke dun sitame ni tum sung piglo lan par sitame tuwar sita dak langkani pen dak Lokhiram area long an kachihelat mate kachilengya tuwar tani tum long lila bangso hawar ratatum inglong arit hanjang chubok nempo birik sok angjin kam o lapen nilip constituency penta kijui kilang mimia dimlo Upper Daigrum Lokhiram ahawar kidubo marat kachuningri athela helo akenang sotna ya bangke ni litum langroi pi kidukok penayok kidam kewang dupik ningkreng hut kerat hut pak pensin ni litum cek dolong kimsi chehelat bomlo bom seta bari khawang lo pulutang te langpon det po bari khaw hudrat ka cheleng sung pik la pen kisula pen kyun e kachipon la pen kachewan seta sung pik la sila bangso adalong kavetet na jok rada tum duk par pik pot tuning rilo Lokhiram hawar ilitum aphan kejas Tuliram Ronghang CM bangra dolong kelong begja phan la pente la bangsa lang roi nang kelang begja phan rada tum thurpak salang le phan towar cholang lo la pen tuning ri pati krim lo bangso hawar prabjin pen Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang aphan ka homri damjia phansi chuneng ripon pusi hodak kiduk kelak aratutum ajonarlo mekri kilipen ke jogji pusi ningchit hepen towar cholang pon Asam long rialong langkite apit ong ahir kang tang tu ong ajok bang trokatum urmiar ni aprandam nanglo sonsi pang rumpet bang poke patum aprandam lo pusipu Bulakimpur Barpeta Bongaigaon Kamrup Kolaghat lapen Sipsagar district aprang dam nanglo lapen long lekang lempen pang inkoira trokatum aprandam lo Assam State Disaster Management Authority atumpen pachinia tengke Laki Sira Suri ke thomra pharoner ke prakethom hectares sok tikiadim nahoklo thongke prakethom district atum bangsu kisung phonanglo lapen suruhini ra pharo trok sira trok ke prakethom arong nahoklo lapen bang lak inkoira isira suri trok ke prakethom bang phuatum bangsol langke thepen sungdun nanglo buta ASDMA atumpen pachini lapen bangso langke thepen ajok Kaziranga National Park langkang luma joini Kindu ejon, Habit Acha ejon, Tijok ejon,
habit long hong jon thom lapen jokhi jon klikebra isi thilo buta pachini lasi laso langke the kisung ke boy thek longsi urmiarni Assam Chief Minister Sarbananda Sonowal Romoirat Longri Dibrugarh District Humridam bangso ke damahut CM Sonowal pen bangso langke the lapen longlekang lempen pajok jiephan schemes ke thomapan pangdak te kanglu bangso scheme kuting koira photangka panongpon news text report news fast Karbi Anglong non malom so phan bir time ton sina come one come all TVS Langne Motors opposite Taralangso main gate Difu Manja Road Karbi Anglong Assam. For the first time in Difu, a new showroom of TVS company brings all types of scooty and bikes including all genuine spare parts, accessories and servicing facilities, and also TVS finance are available here. Please do visit in the showroom and pick your comfortable vehicles. Thank you. For more details, please contact 6000492143 or 8472039605. Birta kang ton pen nang chiroi thulo. Birthi adang along COVID-19 abor ki thur pen ajok lockdown ing hapon nang koksi labangso kang hapon ahut rat atum kisung det jipura an esana pharman sarkar pen NFSA asang ake joy pen ron ponlo laso ke joy pen asang chodeng dunlo tame laan chotke ke dorde lapen pinang anabang phu atum beha bepar chokle mathaya be lapen ang tan damlong le pupen he madung grid pan pen ale kachipa long je phan sok thengthe nempo hen bonghom katikia dim pherang ke pen kahumri dam ahot thek pon long lapen labangso saikachu tiki atum pen pherang ke phan nang kache thandun atengke ahoklo nimtum pirthea da mane la so kesu yung pluk ajoini pen nilitum mane bepar beha nilitum da dam thekhe lo lasi rong adung te bokhet sai chutiki glo laso hut pherang ke pen karju pona hut nang che thandun wothat lang so pen rajan ronghang news fast Karbi Anglong pinya birta lansi pajudlo dome thakme kardong